Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Nur Yamin Bombana. Kali ini saya akan membahas sebuah kronologi penggerebekan kepala sekolah dan guru TK mesum di ruang guru. Awalnya terdengar suara aneh. Asmara terlarang 2 PNS terbongkar. Adapun asmara terlarang tersebut melibatkan oknum PNS yang bertugas sebagai guru TK dan kepala sekolah. Asmara terlarang, keduanya itu ketahuan diawali dari suara-suara aneh yang membuat warga curiga. Berawal dari pemuda dusun yang curiga terhadap suara perempuan. Seorang kepala sekolah dan guru taman kanak-kanak di Kecamatan Semin ketahuan berbuat mesum. Akhirnya kedua oknum pegawai berstatus aparatur sipil negara alias ASN itu pun diberhentikan tidak hormat oleh kepala dusun Prebutan Desa Kemejing, Kecamatan Semin. Kepala dusun Prebutan, Nugroho, mengatakan penggerebekan oknum berinisial DRN dan DN terjadi pada Kamis 5 September 2019 malam. Awalnya, para pemuda dusun datang ke sebuah sekolah sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Barat untuk mengakses internet di sekolah itu. Para pemuda curiga kok ada 2 sepeda motor masih terparkir di lingkungan sekolah hingga malam hari. Lalu terdengar suara perempuan lantas. Para pemuda ini mencari tahu sebenarnya siapa yang malam-malam masih berada di sekolah, kata Nugroho, Senin 9 September 2019. Lalu pemuda mencoba mengintip pada sebuah celah. Lalu tiba-tiba lampu dimatikan oleh seseorang yang berada di dalam. Mungkin karena terlalu gaduh di luar, DRN dan DN mematikan lampu. Lalu mereka menelpon saya bahwa DRN dan DN ternyata sedang melakukan perbuatan asusila dan saya dikirimi bukti oleh mereka. Tidak lama berselang saya langsung ke tempat kejadian, jelasnya. Setelah itu dirinya langsung menginterogasi kedua pasangan yang bukan muhrim tersebut. Keduanya sempat mengelak saat diminta keterangan oleh Nugroho selaku kepala daerah. Alasan pertama mereka curhat karena adanya permasalahan pada keluarga. Lalu alasan kedua, DN sedang dalam kesulitan ekonomi dan meminta bantuan kepada DRN. Tetapi alasan tersebut tidak logis karena masa sudah berjubel. Lalu saya telepon pihak kepolisian untuk mengamankan kedua pasangan itu. Lalu pada hari Senin 9 September 2019 ini dirinya melayangkan surat keberatan kepada Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Disdikpora Kabupaten Gunung Kidul. Saya sebagai perwakilan orang tua murid karena anak saya juga sekolah di sekolah tersebut dan perwakilan masyarakat menuntut agar DRN diberhentikan atau minimal dipindahkan dan diturunkan jabatannya sekarang yang merupakan kepala sekolah, katanya. Sementara itu, Kepala Disdikpora Kabupaten Gunung Kidul, Baron Rashid, membenarkan adanya kasus asusila tersebut dan telah menerima surat keberatan dari pihak kepala dusun. Jelas perbuatannya itu asusila, ada saksinya. Kami saat ini sedang mengumpulkan bukti-bukti dan melakukan kajian mendalam terkait kasus ini. Selain itu, untuk menjaga psikologis peserta didik dan kedua pelaku, keduanya untuk sementara waktu ditarik ke dinas untuk yang laki-laki
Sedangkan perempuan ditarik ke Korwil.